känner du det? Kan du känna dig du är svär? Nej, det där dumma lär komma konerna och så vi fjollar jag sen. Men okej, jag vill säga om. Kan se det till att jag blir överkvälld. Det är Elski Førjar till Big København. Du stannar nu. Ja, de har lärt sig orden. Jag Elski Førjar. Du är på gott folk. Jeg siger op. Jeg gider ikke være dansker mere, mand. Jeg gider ikke mere, mand. Lorteland, siger jeg bare. Jeg siger lorteland, mand. Jeg gider ikke mere, mand. Så har Lis fået nok. Jeg siger bare til alle jer sammen, der alle enderne derude, flygt, mand. Flyv væk. Kom ikke tilbage, mand. Der er sgu ikke noget tilbage af Danmark, du. Det kan jeg fortælle jer. Hvad klår du på, mand? Jeg er enig med det, du siger. Du er enig med hvad, mand? Du aner sgu da ikke, hvad jeg snakker om, mand. Lorteland. Lorteland. Ja, lorteland. Fuldstændig enig, mand. Men hvorfor synes du det, var? Uddyb lige. Fordi det er et lorteland. Fuldstændig enig, mand. Men der er nogen... Hey, der er nogen, der har trådt på mine følelser i dag, så jeg synes, du skal tage smut. Der er også nogen, der har trådt på mine følelser i dag. Alle træder på mine følelser i det her lorteland. Et lorteland. Et lorteland. Ved du hvad, så er vi sgu da enige om det, mand. Så tag skrid. Vi er enige. Så tag skrid, mand. Vi er enige. Fuldstændig enige, mand. Jeg vil gerne... Det er så godt, som du siger det. Jeg er fuldstændig enig med det. Det er et pjatteland. Et lorteland. Det er et pjatteland. Men der er der lige nogen, der har trådt godt og grundigt på mig i dag, så jeg trænger lige til at dampe lidt af for mig selv, mand. Hvem har trådt på dig? Så giver du en bajer, mand. Så skal jeg fortælle dig det, mand. Det kan ikke. Du har fortjent en bajer. Du har fortjent en øl. En dansk bajer, mand. Ja. Det er sgu da det eneste danske, jeg har fat i dag, mand. Et pjatteland. Et lortepjatteland. Ja, jeg kommer sgu godt ved det. Nu skal jeg fortælle, jeg kom ned til bageren, ikke også? Ja. Pjattebager. Jeg begynder bare at ryste bare i tanken, mand. Jeg kommer derned hver eneste dag, mand. I mange år. Jeg har boet herude i mange år, ikke også? Så kommer jeg ned og skal købe 2 rundstykker, ikke også? Ja. Ekstrabladet, ligesom jeg plejer. Hvad sker der, mand? Der står sgu da en cykel, der hvor jeg plejer at stille min cykel, mand. Det er typisk. Så går jeg ind og siger, hey, du går bare ud og fjerner den der cykel, ikke også? Ved du, hvad han siger til mig? Siger han til mig. Hey, hvad, mand? Jeg skal bare ind og købe nogle rundstykker, mand. Hey, hvad? Og hvad farve tror du, han havde i hovedet? Prøv at Hvorfor? Den var i hvert fald ikke lysrød, mand. Og hvis du blander rød og hvid, Dannebrog, hvad farve har det? Hvad farve har det, du? Det er lyserødt, mand. Du skal da ikke brun, mand. Jeg gider ikke mere, du. Jeg kan godt fortælle dig, mand. Jeg vil bare væk herfra, mand. Jeg har fået nok. Jeg vil også væk herfra. Det er et lort af pjatteland. Jeg vil væk herfra. Hvad hedder du, mand? Jeg hedder Harald. Det er sgu da et ordentligt dansk navn, mand. Skål, Harald. Tag dig en slurk, mand. Tag en slurk. Et dansk navn, Harald, det kan jeg sgu godt lide. Alle de der mennesker, der kommer og invaderer Danmark, mand. De stjæler pengene, mand. De stjæler vores boliger. De stjæler sgu bare det hele, mand. Alle stjæler i Danmark. Alle stjæler i Danmark. Der er sgu da ikke nogen, der holder med mig. Lis. Vel? Lis, hun er bare fuldstændig slettet ud, mand. Ja. Jeg er også slettet ud i Danmark. Jeg er blevet trådt på som en tyggegummi i asfalten. Alle træder på mig. Alle træder på mig. Ved du hvad, Harald? Nu skal jeg fortælle dig en hemmelighed. Og det er noget, jeg har regnet ud, mand. Der er dem, der er brune, ikke også? Og så er der dem der, du ved, op fra Grønland, ikke også? De får da også lidt penge også. Det er sgu da mig, der betaler over mine skattepenge over til de der. De går direkte flyttet fra min konto, så går det lige over til en eller anden akut et eller andet. Og jeg arbejder også i posthus, og jeg betaler skat til alt muligt pjat. Til alt muligt. Til Harald, slap lige af. Prøv lige at høre her. Der er noget, der ikke har tænkt over. Færingerne, mand. Færingerne. Har du tænkt over det? De er hvide. De ligner os alle sammen. De går rundt her ligesom sådan nogle tæer, der falder ned fra grænserne, mand. Så sætter de sig et eller andet sted, og så suger de bare ind for blod, mand. De suger lige så mange penge ud af os, som alle de andre, du ikke har fortælle dig, mand. Det er skvathoveder, der bor deroppe, de der bjergland, mand. Danmark får også mange penge ud af Færøerne. Ikke en pind, mand. Nattostation. Nej, så mand, det var sgu da bare for at lave nogle danske arbejdspladser, mand. Det var sgu da ikke skid andet, mand. Og når Færøerne er en del af Danmark, så er det også fjelle. Der er ikke nogen fjelle i det her pjatteland. Vi har sgu da Himmelbjerget, mand. Det siger sig selv, Himmelbjerget, mand. Det er skyhøjt, mand. Jeg behøver sgu da ikke nogen færinger her. Ved du hvad? Jeg er pissetræt af alle dem, der kommer her til vores smukke land, og de tager alt, hvad der er dansk væk fra os, mand. Jeg er træt af det. Hvis det var mig, der var statsminister, vel at mærke.
Ikke en skide statsminister, men ministerinde. Så vil jeg simpelthen stille alle færingerne op, du. På ræde række. Så vil jeg plaffe dem en efter en, mand. Simpelthen, du. Jeg skulle personligt til at gøre det, mand. Så vi andre fik lidt flere penge og lidt flere parkeringspladser, mand. Harald! Harald! Tak for bajer, mand. Det var sgu da pænt gjort af dig. Sgu da egentlig en, der gav mig et eller andet, mand. Elski Førjar tror at så går ut på ramma. Ja, det ska. Det är det alla vet att. God och ondsant. Hva da? Velkommen til Førjar og i globaliseringene. Livet et mirakel. For at mennesker skal bli til, skulle en rikve av små og tilfeldighetene ha spalt sammen, så det kom opp i en hagrent. Først og fremst så fikk litt skal mamman ha møtt pappaen, men omnar skulle jeg eisen ha møtt abbenon og lenge omnar skulle jeg ha møtt. Lenge abbenon, ikke nok vi tog. Skal et menneske bli til, så skal akkurat tann ratta satsjiknan, tja öll nokkara mannlige forsvedron, her var rakt akkurat ta ratta ikke, tja öll nokkara kvinnelige forsvedron. Færre vi den 1000 år etter tøyna, så det chanser for at mennesker blir til kanskje 1 og imoter 100 milliarder, men korsene det en rikve av føringen som blir til. En av dem Linda Ness, som i studien i kvöld. Linda Ness, her stender to, simpelthen, og erst til. Lukk vi tog. Takk for det. Linda, hva er det to det mest spektakulære, det mest fantastiske, og i tog noen drikva veie frem mot at bliva til? Jo, sørst du. Og nå det så at nøkker mine forfedron, de kom jo ur Norge. Og de får til bretske åtjanar at finne sarkoner. Og det jo fantastisk, da man husker det, at at den rette maveren, skal en for 1200-tallet skal ha funnet akkurat til rett og kvinnerna. Og at akkurat den rette satsjikna til honom skal ha befrukta akkurat til rette ikke til henne, så løsner at jeg ble til. Ja, men at det viser bare mer enn jeg gosse globaliserer en føringer i Linda Ness man teker en norskan mann, man teker en bretska kone, man teker en og shaker en cocktail, og bors ur tog kommer Linda Ness. Det jo utøjelig, konkret, førisk globalisering vi sitter her i studien om. Ja, det alltid godt vi kunne si. Alltid. Men i dag, i 2006, 2008, 2009, nu fer føringren atter ut i verden at globalisere heimen. Vi setter ned Kjeppmannhavnar til Randi Sorøy Olgar Ilen. Globaliseringen har gjort at nekver føringer velger at være utenlands, til dem til Danmarskar at lese. Ja, jeg vann. Ved tøyne utbygging kan så arbeide om atlan heim. Hva skal til for å få til å vende hjemme til Førjar? Altså, jeg mer som... Altså, jeg snakker ikke lukket av på sammen. Jeg sier bare... Altså, jeg kom nok av brestene illusjoner, ja. Tror jeg at, altså... Sier akkurat som det Førjar, jeg skulle komme der. Forbannet stort i globaliseringen. Hva mener du vet det? Men tar man bor utenlands i undergrøret, til det i Danmark. Så krever man sko en annan standard. Jeg sier altså, det at man ikke skal få inn i en handel i Førjene kjøper en øl, altså. Vi gjør London, altså.
Det var så Danmark. Alltså, man får in då köpa en agurk där man köper en krokodilpasta, ja. Så köper man några guldbajer, alltså till globalisering. Ja. Alltså det är öl i handeln någon som är traden för att få till hemmatter. Förjar. För det alltså det säger som ett döme, ja. Alltså jag menar det alltså tingen skulle funka. Alltså torchen skulle köra till tröjan, alltså helt vad menar vi? Ja. Alltså administrationen skulle rigga, alltså och ting skulle ha konsekvenser och vitan ska respekteras, alltså nu är lite antropologi, ja. Alltså det är något som vi respekterar i Irland, alltså i Danmark. För jag vill skulle inte respektera det. Alltså jag kan se det kan man det bo utomlands när jag var alltså löns i Danmark. Ja, men det blir en ordliga junkning globaliserad. Så är det skulle inte plats för det för ju inte. Hetta er så ein av de helt store spurningene i globaliseringsreiser. Er det nå veldig så at Førjar ikke er nå globaliserer det kunne halte på sin egna vel utbundet og tjøk noen globaliserer ungdom? Randi Sorøy, tjekk på han. I Elski Førjar tog I bygve I Danmark. Og vi skulle se fra anlaten, Per Søymen Johansen andaist av landsjukkerhusen i jar, 45 år gammal. Kistan fyrir kapellen sunnedagen klokkan 14. Nils Bent Jakobsen andaist I heimen høstdagen, kistan fyrir samkomhusen sunnedagen klokkan 18. Ein dæver I senn. Det snapsuner som livsins skåntjar. Ta jeg høyre anlatene, så husker jeg at jeg nu får I hæse, og ein dag vil det som ikke feier på at det glas. Som det sørste målene av livsins breie og færre iver til det deg. Men ta utvarp for å si at jeg døy I jar, ta vi rann tar. Anker for helst at spyrja lokmalter og væren, for det som færen. Og jo, for anker annars så kan ska svära. Anker deir, men det var bara ein eller annar Nils Nilsen. Jeg tar dodge ta for det ikke tega sånn jeg fra hin. Jeg har vi ikke sånn jeg var kjenning og vin. Men selv om det er bare for å tega noe som ingen annar gjør seg færum eller ser, så får han å tega alt fra mer. Ikke nekran heimsfærare som færast til heimsins land, men han får å tega munar stille turer iver med strand. Ikke nekra størfingna livslei, men løter som hesa vid te og breie og lipastei. Det kommer til mun en så fri som vissa. Da jeg husker om det, at eisen har nekka som jeg kan vissa.
Elski Førjar tog att det flottaste land i världen är det bästa folket i Röver och det är äldste pinnast. Jag tror att det inte... Alltså, Niklas här. Alltså, Niklas här, Jakobsson. Tröttla på dem. Niklas här! Niklas här! Kom här! Det är hur det händer, va? Ja, du kom inte för det här, du. Skåren är fullständigt tröttlan, du. Oj! Du kom nästan att lilla han här. Att linje 8 ner efter Klaxvik. Ja. Nej, alla oss, vad säger det? Du är simpelt the shit, du oss. Du är en person som är simpelt skapt ett helt univers. Du är just tröttla Pedro och allt det här, och du är coolare och du är just showman där och filmar och flöver. Du är skapt ett helt univers och så säger du simpelt vi följer folk, just väl, kom in i mitt univers. Ja, det är ju en bror. Jag ser det bara också samma, det är inte mer än det. Jag vet, jag har faktiskt en ting som att du kommer till via en film så det kom. Och så är det tricks och show. Det får sig så spännande. Ja. Är det en möjlighet som jag såg det? Alltså, jag är inte gått men jag har gått inte. Det är en nummer som kallas Han dansande rosina. Så det där? Okej. Det kräver att du koncentrerar dig. Klar? Okej. Försiktigt bara bank på hundra, vad sa du här? En il. Okej? Men du blir då, det är rosin. Vad säger du att skulle du ta dansande rosina? Jo, boja, det kommer ju. Klar? 1, 2, 3, no. She loves you, yeah. She loves you, yeah. She loves you, yeah. Flott. Och du då? Ja, helt gott. Kände vi nästa filmen? Filmen, ja, möjliga. Det var gott för det, men det var god jag så ringa tog akkurat det. Kan inte bara huxa om det. Jag må färra. Jag må ringa tog akkurat det. Han är flott för det. Okej, tid. Jag har skapat ett helt univers. Kan helt reserveras med den? God eller kvart? Det som man gör är bara så ofärdiga platta. Oj. Vad är det du skulle få det? Varst du hur jag rummet där vi spaltade dansande rosiner på? Vad? Han är bench för han bench för kappen. Vad ska hända nu? Nu får han hem, han skriver att dansande rosiner ner och hon är i hans nästa film och varst du hur ta spelar den dansande rosiner? Niklas Herre. Simpelt det är sweet. Han har faktiskt stjålit allt som han gjort. Allt tröttla Pedro, allt det där. Han har stjålit hela lost. Var ska han stjåla från? Va? Stjåla från mig. Eller vinkar han igen? Sicken en falske fjärn. Elski Førjar till det alla söka och salmen för jag vill inte ha något att gästa i nästa lära sig här. Joho! Sofos! Kom på in! Vad säger du Sofos ska du? Kom bara hem. Du fick stanna du. Hon kan körekort och bil och allt det där. Nej, men jag får få mig körekort. Och så får jag få mig bil. Ja. Jag får få mig ett ordet monster av en bil. Jag får få mig en sån här full jeep någon till för 3/4 miljon. Ordentliga kraft. 300 kilometer om timmen.
Og vi sier at hvis du har vært en av oss her politisk korrekte, iverpedagogiske sosialisten, så har du nok sagt at ja, men det altfor ikke penger å bruke til en bil. Altfor ikke penger. For hva? For det kanskje, men ikke for meg to. For ólukka meg, jeg har slitest, og jeg har strutst, og jeg har knokla, og jeg har barst med holdt og i hel, for at her var det pengene som jeg har, ja, og det rekker ångan på at jeg bruker der pengene til, du. Og ångan. Og så har du sikkert sagt, ja, men det er skuibut å kjøpe en bil som kan køre 300 kilometer om timen, da man bare vil løy til å køre 40 kilometer om timen. Jeg vil skuita og det bare løy til å køre 40 kilometer om timen. Hvis jeg har en bil som kan køre 300 kilometer om timen, så kører jeg 300 kilometer om timen. Altså, det er ikke jeg som har sett disse klikka ved iverpedagogiske fartsgrensene, da. 40 kilometer om timen, det er til skolakøring til, og gamle seniler ommer. Og så har du nok sagt, ja, men disse store bilene her, der brenner alt for nek, og der var skilt nå at jøren blir heitere og heitere, og alt det der iverpedagogiske, sosialistiske evne, ja. Jeg skulle kost Førjar tunnar kvann den eneste ein der til, bare for at jøren skulle bli heitere til. Jeg skal køyre og køyre og køyre til det blir så heitt at man må ha soltasje oppe begge der og natt. Ja. For bannalengt ut å komme her og gjøre mer skiltene for at isen smelter og at grøllen ikke blir av vater og at det er iverflod Bangladesh og at jøren trukner. På grunn av det ikke er som jeg vet at det er monster av en bil. Det er to. Det er to som forpester og dolkar og sviner alt til. Vi tar noen monsterbiler. Og så er det jeg som er nøyers folkengere som må anta alle disse forpestingene og ymmet og lekte og lojev. Du dopos moralska, vemmelige mennesker du erst. Jeg har ikke ut av her. Du var stekka beint nu. Jeg skal ut her. Jeg skal ut ur som bilen. Jeg sier stekka. Takk. Takk. Du, og lykke etter træt. Næste finner du bjøver meg vi i din bil, så si meg året at du er ute på at du er ute på at rakka med nier, så at jeg får en chans til at velge meg. Psykopat! Jeg elsker det Førjar, du her er ikke danst piatt. Hallo, jeg er inne. Hvor er det? Sjerstan. Jeg er så skjek, kan jeg ikke se. Det er sånn lekker. Sette meg sånn. Det er som en galvern, det er formell, eller galvern. Det er så vel, det er skjek. Så det er så lekker, sånn er fitt. Dukka? Det er en dronke. Ja, men altså, det tog jeg det gjerne en dukke. Man har også hørt forskjellig, altså man har også viner her, altså, og altså, det er ikke bare hørt gengang eller så, altså, gengang kom inn og det skjelta, men altså, man har også hørt at det er som tog gjerne bare, du har bilar, boltar,
Busher att spela med. Är det en dronker? Maria. Du är inte kapabel att slä av drönge. Kjartan, det värsta. Det här med sexuella orientering. Det färs eller med sig snart på flak. Som inte med och bara flagra low, alltså. Det handlar alltså inte om att du är som föräldrar. Alltså, det handlar om eller kan jag føle med den dronker, det kan simpelthen ikke være betjent. Altså, det er et kleinmark som tyner fordommer om drengen i jord, som til egne barn. Altså, jeg hadde simpelthen, altså, du vet ikke om, kanskje, det er inn i øynene her, som en innere jägare som vil ut og danse. Ja, så. Og kaffe. Så vill jag inte ränna om och köpa kaffe. Oj, så det är läckert. Ja, hej. Vad är sån är fitt. Niklas och alltså. Hej. Dockan min är blå. Så lätt. Swing it, shake it, move it, make it, do you think it out? Hej, Maria. Kjartan? Vad är det för något? Vad är det för något? Alltså, Maria. Det är simpelt men så viktigt. Elski Førjar på grund av de härliga veckorna. Skulle bara fresa ner och läsa. Det är som det var i jar. Där man kan det ta det säger ja, så just om 4 år. Nu har vi grått hår och man slajtja mina sår. Då är det dejlig frilla, Pernilla. Man trångte till att gilla. Men det var som jag kallar katt. Då är in kassen datt. Hold nu op, Harald, du skat. Mitt heimland blev flatt. Jag fick klapphatt. Och inte slatta switcha min natt. Baba för fan. Jag var ju fnatt. Grenje, in i mig själv som en fänge som säger i rätt. Harald, vi älskar dig, skat. Men själv om det är rittla stat och inte latt så ska jag eisen i här välja fedrarna förning och skatt. Det som är gott och satt. Jag ska aldrig ända som dankst pjatt. Detta landet är flatt, detta Mali är flatt. Ända mätten är matt, men den är vatt. Så är ni eländig skvatt. Detta landet är flatt, detta Mali är flatt. Ända mätten är matt, men den är vatt. Dankst pjatt. Jeg kan stadig se det fra mit indre øje. En vigtig færing i strikketrøje. Der prøver at imponere og fornøje. Snakker om fisk og fjeld, der er så høje. Sådan en tø vil jeg normalt ikke kan døje. Men jeg måtte føje, du var ikke til at bøje. Du fik mig det sidste ved den køje. Og nu ved jeg, at jeg har skål med papagøje. Ja, kære baba, jeg er bare så glad for at have en baba til far. Du er så etnisk og rar, så oprindelig og rå. Når du spiser dine rødne får, banker dine tørre sig. Når du faktisk er et latterligt kvej, så er det præcis det, jeg kan lide ved dig. Min ej nu det bedste baba. Du er bare den allerbedste baba i hele verden for mig. Detta landet är flatt, detta Mali är flatt. Ända mätten är matt, men den är vatt. Så det är eländig skvatt. Detta landet är flatt, detta Mali är flatt. Ända mätten är matt, men den är vatt. If I spatt, if I fnatt. Dankst pjatt. Kære baba og mand, du går gennem ild og vand for et latterligt land. Din kærlighed er ægte og sand, og det går over vor forstand. For far, det er Færøerne for fanden. Det er en hullet tand, det er en rusten spand. Far, det er Færøerne for fanden. Detta land är flatt, detta mal är platt. Detta mättan är matt, männen är vatt. Så en eländig skvatt. If I spatt, if I fnatt. Detta landet är flatt, detta Mali är flatt. Ända mätten är matt, men den är vatt. Dankst pjatt, if I fnatt, if I spatt. Detta land är flatt, detta mal är platt. Detta mättan är matt, männen är vatt. If
et ussaligt danskt pjatt. Du märker, du älskar vad kvita och blåa och reja märker. Du är det hjärta, du fart mitt blåa brus märker. Och ett här så tjusöv, kallmanna stroj, brökt och sigrar, kvännmanna offer och eiva kärleika. Och to bester mer märke, en kändel av våld, och i varspar ett bjärsta ljus och åkomna dejar. Ta to märke, laktrar i vinden. Ta tvåar, mina svar. Genjer kommer och betalar. Kvant där. Först vet jag falla mig en gång. Du måste skilja, kanske blir vi kommer och betalar så. Du måste skilja. Ja, det skiljer jag till fullna. Men du måste skilja att att granska i salar dybnen av en människa. Det tycker du. Det tycker du att finna fram till de knutar som gömmer sig inst i en människa. Men jag kan se det här i det att jag är komma fram till en diagnos, en äntligen diagnos av det. Det som feilar till att du klicka.